وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitab nerangaken kautamaanè salat Jumat. Babu isti'malid duhni, utawi iki iku nerangaken ngguna'aken minyak wangi. Lil jum'ati, krana nglakoni salat Jumat. Nèka bab menjelaskan tentang kesunahan-kesunahan bagi orang yang hendak melakukan salat Jumat, keutamaan daripada salat Jumat, dan apa yang harus dipatuhi daripada aturan-aturan syariat agama tentang melakukan salat Jumat. An Salman Al-Farisi, saking Sayyidina Salman Al-Farisi, radhiyallahu anhu wa ardha, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi nèka orèng dâri Persia, bânnè dâri Arab. Ghântheng. Luar biasa beliau nèka kecinta'anna dâ' ka Kanjeng Nabi, bân dâ' ka keluargana Kanjeng Nabi, sampè' èakoh bi' Kanjeng Nabi, "Salmanu minna ahlul bait." Salman bagian daripada kita ahlul bait. Sampè' èakoh keluargana Kanjeng Nabi. Saking cintana Sayyidina Salman dâ' Kanjeng Nabi, bân dâ' ka keluargana Kanjeng Nabi, sampè' bi' Kanjeng Nabi èakoh sebagai keluargana Ghustè Kanjeng Nabi. "Salmanu minna ahlul bait." Qala, dawuh sapa Sayyidina Salman Al-Farisi, qala, dawuh sapa An-Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "La yaghtasilu rajulun yaumal jumu'ati." La yaghtasilu, ora wajib adus. Yani la yaghtasilu, ora adus. La yaghtasilu, ora adus sapa rajulun wong lanang yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat, dina Jumat sing arep nglakoni salat Jumat. Ana wong nututi dina Jumat tapi ndak kewajiban salat Jumat, sinten? Nggih, tiyang sing sakit, nisbate wong lanang, wong wedok. Ndak wajib salat Jumat wong wedok niku. Tapi umpamane wong wedok niku nglakoni salat Jumat, ya gugur salat zuhure. Artine ndak kewajiban nglakoni salat Jumat kecuali wong lanang sing wajib nglakoni salat Jumat. La yaghtasilu, ora adus sapa rajulun wong lanang yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Wa yatatahharu, lan sesuci sapa si rajul. Mastata'a, napa niku mastata'a, wa yatatahharu, lan sesuci sapa si rajulun mastata'a ing kelawan sak kuasane sinten? Mastata'a kelawan sak kuasane rajul. Min tuhrin, nyatane saking sesuci. Wa yadhinu, lan minyak, lan lenganan utawa nganggo minyak wangi. Wa yadhinu, lan gawe minyak wangi sapa si rajul min duhnihi, saking minyak wangine rajul. Au yamassu, utawa geppok sapa rajul, napa? Menyentuh atau mengambil. Min tibi baitihi, saking wangen-wangenane omahe rajul. Au yamassu, utawa geppok sapa rajul, nggawe, mengambil, min tibi baitihi, saking wangen-wangenane omahe rajul, mengambil daripada minyak wangi yang di rumah. Bâ' dhin-binèna, dhin-ana'na, terserah. Pokoke bungko. Tsumma yakhruju, nuli kare-kare mettu sapa rajul. Mettu nang ndi? Ya mettu nglakoni salat Jumat niku. Fala yufarriqu, mongko ora misah sapa rajul baina tsnaini ing dalem antarane wong loro. Ta' lat-nyellat to, Jun. Tsumma yusalli, nuli kari-kari salat sapa rajul. Salat ma ing barang kutiba kang Dhân wâjibhâken apa ma lahu kaduwè si rajul. Ai ma qadara fardhon au naflan. Solat sing dimampuni, sing ono waktune lan sing awake mampu ngelakoni. Ai ma kutiba, ai ma qadara fardhon au naflan. Tsumma yunsitu, nuli kari-kari nenglengaken, mendengarkan dengan baik-baik, insot. Idza takallama tsumma yunsitu, nuli kari-kari nenglengaken ing khutbah, ngrungokno temenan nang khutbah, ndak guyon, ndak ngomong dhewe. Idza takallama, ari kalane maca khutbah sapa al-imamu, imam. Ya napa nek ana wong koyo ngeten iki? Ndak adus sapa wong lanang, tidaklah seseorang mandi di hari Jumat, bersuci dari itu dengan semampunya. Lalu ia bersuci dengan sebaik-baiknya bersuci. Hah? Bersuci dengan sebaik-baiknya bersuci. Kemudian dia menggunakan minyak wangi, berparfum dengan minyak wangi, kemudian ia keluar menuju sholat Jumat, yakhruju, mettu niku maksudnya mettu ngelakoni sholat Jumat. Terus tutu' di masjid, kemudian ia melakukan sholat yang diwajibkan baginya atau yang ia mampu melakukan sholat tersebut, kemudian dia duduk tanpa memisahkan di antara dua orang yang sedang duduk. Nek ana wong koyo ngeten iki, illa ghufira, anging den sepuro, lahu kaduwe si rajul, apa sing den sepuro, ma dosa, bainahu ing dalem antarane rajul, wa bainal jumu'ati lan ing dalem antarane, wa bainal jum'ati lan ing dalem antarane Jum'ah. Dadi nek Jumu'ah niku salat, nek Jum'ah niku hari, hari Jum'ah. Apa ma barang bainahu ing dalem antarane napa niku rajul, wa bainal jumu'ati lan ing dalem antarane Jum'ah al-ukhra kang weneh. Illa ghufira anging den sepuro lahu kaduwe siman saka kaduwe sinten rajul, apa ma dosa bainahu kang ing dalem antarane rajulun wa bainal jum'ati lan ing dalem antarane Jum'ah al-ukhra kang liya, Jumat ketemon Jumat maksudnya. Riwayat dari Sayyidina Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Tidaklah seorang hamba mandi di hari Jumat dan bersuci dengan sebaik-baiknya bersuci, lalu ia menggunakan minyak wangi, rambutnya diberi minyak wangi, jenggotnya disisir dan rapi." Katella orèng nèka persiapan ongghu untuk melakukan sholat Jumat. Hah? Obu'en, janggu'en, kalambhina. Ya. Mare mandi, kemudian bersuci, kemudian menggunakan minyak wangi. Au yamassu min tibi baitihi, atau dia menggunakan minyak wangi yang ada di rumahnya. Apa bhâi la. Pokok om-ro'oman sè bâdâ è bungkona, napa nèka dhin binèna, napa nèka dhin ana'na. Berarti hadis nèka menunjukkan apa? Isti'malud duhni atau ittikhadut tibi, ittikhadut tibi, menggunakan minyak wangi nèka sunnana min baitihi, dari rumah. Dhâddhi orèng sè ajum'atna nèka sunnana napa? Mandi, bersuci, kemudian berminyak wangi, min tibi baitihi, dari bungkona, sunnana dari mulai dari bungkon pon la èsunna'aghi untuk menggunakan minyak wangi. Molaèn ghi' keluar, baru kemudian tsumma yakhruju. Baru kemudian keluar dari bungko. Berarti mulai dari compo' nèka ampon kesunahan-kesunahan Jumat ampon bânnya'. Ya. Mulai dari mandi. Bahkan Al-Imam Al-Ghazali neng kitab Ihya, manabi ta' salah, beliau menjelaskan tentang seseorang di hari Jumat bertengkar antara kakak dan adik. Bâdâ orèng duwâ' lakè', padâ lakè'en alè' kaka' atokar. Wa neng arè Jum'at. Sèra orèngnga, ya, jhâ' rèng at-Jum'at atokar. At-Jum'at atokar, kurang ajar, ta' menghormati dâ' arè Jum'at. Ya. Jum'at nèka dhâddhi molja ghi karna arè Jum'at nèka bânnya' kaotama'anna. Ya. Bânnya' kaotama'anna sholat Jum'at, arè Jum'at nèka. Karna neng arè Jum'at nèka Nabi Adam ècipta'aghi, arè kiamat arè Jum'at. Ya, sadhâjâ neng arè Jum'at, terros orèng apolong è masjid arè Jum'at. Sè ta' toman ka masjid seminggu sakalèyan, ka masjid arè Jum'at. Sala la ta' entar ka masjid, dhuli ajhâlân ka masjid, atokar. Atokar. Pèsowan padâ pèsowan, nyacat padâ nyacat. Walhasil sampè' rammè bânnya' orèng entar sholat Jum'at, orèng ghi' atokar. Orèng padâ jhâlân ka Jum'atan, orèng nèka atokar. Imam Ghazali atanya, "Apakah bâdâ orèng sè lebbi jhubâ' tènèmbhâng orèng sè atokar bi' satarètanna neng arè Jum'at?" Sobung, wahai Imam Ghazali. Tadâ'. Bâ' jhubâ'na orèng nèka ponan. Jhât-bhâjjhâtta orèng amponan. Ha, sala neng arè Jum'at atokar satarètanan. Neng arè Jum'at tokar satarètanan. Atokar bi' tarètanna. Sobung. Imam Ghazali adhâbu, "Bâdâ sè lebbi jhubâ' tènèmbhâng orèng jârèya." Pasèra ka'dinto? Orèng entar Jum'atan ta' mandi. Hah? Orèng entar Jum'atan kèng ta' mandi, ta' sè-bersè. Ajâ lebbi jhubâ' tènèmbhâng orèng sè atokar jiyâ, can. Hah? Sakèng jhubâ'en, sakèng marèngèssa orèng napa? Entar ka Jum'atan kèng ta' asè-bersè, ta' sasoccè. Masya Allah, dâri jhubâ'en orèng entar ka Jum'atan kèng ta' memperhatiaghi ka sunnah-sunnahna Kanjeng Nabi. Sunnah pakèyan warna putih, Habib Umar bin Hafid nè, sello'en potè, tongkatta potè, sarongnga potè, sandalla potè. Mon arè Jum'at nèka, surban potè, imamah potè, rida potè, nah, jubana potè, sa' sandalla, sa' tongkatta, sa' khotem, apa, ali-ali. Ali-alin beliau bârna potè, khusus arè Jum'at. Jum'at ngangghuy cap Miwon, Ajinomoto, Partai, ajâ jhâ' angghuy nèka mon arè Jum'at. Harus sunnah tè-potè. Imam Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Semit è dâlem Minhajus Sawi. Untuk mengetahui orèng jârèya santrè otabâ bânnè santrè, orèng sè ngartè otabâ orèng bhudhu. Congo' arè Jum'at. Mon la akalambhiyân potè, kobhulâ'ân potè, surbanan potè, serba putih, rèng ngartè jiyâ. Santrè jiyâ. Kèng mon la arè Jum'at jiyâ la lang-bellang, rik-belurik, bânnè, bânnè. Bânnè. Karena ta' menghormati dâ' arè Jum'at. Nèka dhâbuna Habib Zain bin Ibrahim bin Semit. Dhâddhi, mon bâ'na terro taowa santrè, ta' osa congo' identitassa. Ta' osa congo' alumni dimma, ta' osa. Congo' arè Jum'at. Ghâtè apa enjâ' ka Jum'atan? Memperhatikan ongghu apa enjâ' dâ' sunnah-sunnahna? Ngapèng siwak, ngapèng minyak wangi, ngapèng tasbih, kalambhina potè, berangkat kadâ' ta' ru-kaburu. Santrè jiyâ. Santrè ta' Jum'atan, santrè cap apa jiyâ? Hah? Arè sè ngrosaka citrana santrè ghânèka. Jhâ' rèng sè ta' kalambhiyân potè, ta' hormat dâ' arè Jum'at, korang memperhatikan dâ' ka sunnah-sunnah, la bânnè santrè nèka ponan. Apa polè ta' Jum'atan, wadah, ya. Hah? Rèng ta' ghenna nèka ponan la bânnè santrè polè. Sakèng statussa santrè. Tapè kalakowan nga' bajingan ponan, ya. Bangsat ponan orèng nga' nèka. Sè ta' Jum'atan. Masya Allah, ya. Au yamassu min tibi baitihi, dia mengambil dari wangi-wangian yang di rumahnya. Berarti sunnahna napa? Anna sunnah ittikhadhu tibi, mengambil atau menggunakan minyak wangi fil bait, di rumah. Dâpa' è masjid, atamba polè, tamba ro'om, senneng orèng sè neng pèngghir. Apolong bi' rèng mènnya' ro'om. Ro'omma, mènnya' ro'omma, mènnya'an larang. Ta' bâu rèng matè. Masè mènnya'an ro'om mon bâu rèng matè. Ya, kapèlengngen orèng bâuna, ya jhâ' angghuy. Nèser orèng sè è pèngghir. Kemudian dâpa' è masjid, "Fala yufraqu bainal itsnain." Dia masuk ke masjid, kemudian dia duduk tanpa memisahkan dua orang, ta' maksa. La sempit, maksa. Neng tengnga, artèna orèng pola toju', rapet, maksa toju' neng tengnga antarana orèng rèya. Ta' ollè nga' nèka. Ya. "La yuzahimur rajulain, la yuzahim rajulaini, fayadkhulu bainahuma." Jangan kamu mendesak di antara dua orang, kemudian kamu masuk di antara keduanya. Jhâ' asesselan, jhâ' asesselan. Ta' osa maksa. "Lho, kok istimewana neng è adâ' nèka?" Lha, kakè mon terro neng adâ' jhâlân 9.30, jhâ' jhâlân adzan jiyâ. La pol maso'. Akhèr orèng pè'-takèpè', akhèr orèng ta' khusyuk tamba. Karena dhâng-kadhâng tadyiq nèka jhughân bâdâ hokomma. Nah, karena napa? Dhâng-kadhâng orèng nga' nèka rubbama dhayyaqa alaihima. Terkadang dia menimbulkan tadyiq, mempersempit kedua orang yang sedang duduk. Kan maso' nyaman moro bâdâ orèng toju' è pèngghirân, lè rapet ghi' ètoju'i. Sabbhâr, ya. Kecuali sampèyan èberri' duduk, èberri' kennengngan. Sampèyan bingung, manjheng pas bâdâ orèng, "Eh, toju' dinna'." Jhâ' sampè' mèsa di antarana orèng sè padâ toju' nèka. Dhusa nèka, termasuk ta' ollè, karena nèka napa? Tadyiq nèka. Ya, tadyiq nèka, mempersempit dâ' ka orèng. Jhâ' kon orèng solat. Orèng mènta sombhângan neng bong-embong rè la, mon tadyiq, mon pas sampè' mempersempit ka jhâlân, ta' ollè, Pak. Ta' ollè. Ollè silakan mènta sombhângan tanpa marugikan orèng sè lèbât. Orèng sè lèbât nèka kabhuru bâdâ sè onjhânganna, bâdâ sè kasakè'an, bâdâ sè kapatèyan, bâdâ sè mendesak kaparlowan, macem-macem. Ma' pas èyandhek-èyandhek harus berhenti, harus on-laon. Tadâ' cara nga' nèka nèka. Nèka nyamana tadyiq nèka, mengganggu dâ' orèng alèbât, orèng ajhâlân. Silakan mènta sombhângan tanpa mengganggu, neng pèngghir masalan. Neng pèngghir. Dâri jhâu la èberri' tong, èpasempit. Tadyiq nèka ta' ollè nèka. Napa? Karena aganggu dâ' orèng lèbât. Ta' èlarang sampèyan mènta sombhângan neng embong, ta' èlarang. Tanpa mengurangi hak orèng sè lèbât. Tanpa mengganggu dâ' kepentingan umum. Silakan, silakan. Tapi tanpa mengganggu dâ' kepentingan umum. Ya, adâ' sè ambu, adâ' sè merri'. Ya, sè dinah padâ majâreng kenceng orèng sè merri'. Ya. Mala mon Ki Ahmad Kusyairi Bendungan nèka, kakang abah nèka. Mon bâdâ orèng nga' nèka ta' èberri'. Èlarang, wis, ojo dikè'è, ojo dikè'è. Iki sè ngerusak citra agama ya iki. Akhèrra Islam ini seakan-akan mènta sombhângan dengan cara-cara sè merugikan orèng laèn. Monggo amalè saikhlassè, ajhâk kaangghuy masjid, jhâ' ngoca', jhâ' merendahkan masjid. 100, 200, ajhâk. Nèka keterangan dari almarhum Al Ustadz Hasan Bisri Kejayan nèka. Makruh hokomma. Merendahkan kehormatan masjid nèka. Monggo amalè saikhlassè. Ajhâk sè ngoca' saikhlas, ajhâk rèng rèya bi' Pangèran ko' saikhlas, ah. Ajhâk, ya jhâ' narjet kawan. Ki Dar mangkè pon ngoca' biyasa, pon torè sombhânganna. Bâca Fatihah, sèra sè nyombhângnga ka masjid, torè. Nyabâ' sanapa, èbâcana Fatihah. Enga' Ji sapa rè? Ji Sawali rè la. Ya. Tu ceppet nèka, nyabâ' speaker neng pèngghir embong. Sè merri' sombhângan èbâcana Fatihah, bapa'na sebbhut nyamana bapa'na sè matè. Neng 5.000 la komo. Ji Sawali, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Lèbât polè. Sèra nyamana bapa'na? Sebbhut. Ya bânnya' rèng merri', cepet marè. Ji Sawali nèka lho, neng kantona bucona blok, apa? Pandi rè. Èbâca Fatihah apa-apa, lebbi manfaat polè. Mènta sombhângan la aganggu ka orèng. Settèlna Qur'an, ajhâk, jhâ' nyetèl ngajhi. Al-Qur'an nèka ta' serendah nèka, nyetèl Idza Laila marè la. Dhâng-kadhâng background-na mènta sombhângan, background-na ngajhi Qur'an. Tapè sè neggu' mik Qur'anna kan amonyè. Qur'anna amonyè, ngajhi. Sè neggu' mik, apa ya, suwan? Ta' atolè, hatè' jiyâ ko. Padahal background-na ngajhi. La mesthèna jhâ' Al-Qur'an sè èghâbây background nèka, sè èghâbây settèlan jiyâ la. Sè èghâbây nyè-monyè nèka, jhâ' Al-Qur'an ajhâk. Nèka justru merendahkan ka Al-Qur'an. Nyetèl apa? Sakarep nyetèl apa? La pokokna la. Nasida Ria ta' apa ta? Pokokna jhâ' Al-Qur'an, pokokna jhâ' Jhâ' salawat pokokna. Karena dhâng-kadhâng ta' cocok bi' background, ngoca'è orèng, cat-nyacat orèng dhâng-kadhâng. Wah, ta' atolè, sètan yâ, apa sè nèka? Nèka ta' bhender nèka, amponan. Bânnè, aturna bâdâ aturanna. Niat ibadah nèka bâdâ aturna. Tayyib. Wah, jiyâ nyocot, sala la ta' nyombhâng, bânnè nyocot. Yâ, parkara bâ'na ta' ghellem pèca'en. Kèng lèngnga bâlâ'â, madâpa'a. Islam nèka ta' ghellem menguntungkan orèng laèn, menguntungkan rèng sorang, tapè merugikan orèng laèn. Tadâ' aturan Islam nga' nèka. Menguntungkan diri sendiri, merugikan orang lain. Nèka jhâ' sampè' nèka terjadi nèka. Apapun bentukna. Ya, apapun bentukna. Tayyib. Apa polè sè tèghâlâ non sèbu, somrèng amanto mangkèn. Bubuwân nasional rè. Bânnya' orèng sompek marghâ bubuwân. Ya, mon kèyaè nyaman walima'an, Pak. Hah? Mon sampèyan sompek, èngghi, apa polè nutup jhâlân karena nyabâ' kowadi. Jhâ' tutup jhâlân, jhâ' berri' jhâlân. Jhâ' ganggu dâ' orèng, jhâ' merugikan dâ' orèng, palèng lèng dhâng-kadhâng tutup blek. Apa parlona jhâ' ghun karo terlalu maksa, terlalu maksa. Jhâ' tutup blek saongghuna. Ghi walaupun bâdâ jalan pintas, jalan keluar, tapè nèka pon anyama aganggu, tadyiq nèka nyaman ponan. Maaf, maaf kaulâ non sèbu. Dhâng-kadhâng untuk majelis, untuk pengajian, ta' teppa' nèka, walaupun untuk pengajian. Silahkan beribadah tanpa merugikan orèng. Beribadah tanpa merugikan orèng. Silahkan pon ibadah napa bhâi, pengajian, salawatan, bagus. Tapè jhâ' sampè' bâdâ orèng sè merasa terganggu, merasa dirugikan, nèka ta' teppa' nèka. Korang, korang, korang teppa'. Ya, korang teppa'. Apa polè karo parlona orèng napa amanto, ta' osa nutup jhâlân amponan. Ghi berri' jhâlân tanpa menutup dan tanpa merugikan orèng. Tayyib. Nèka kesunahan neng arè Jum'at. Yakhruju, keluar dari rumah, ampon dalam keadaan wangi, rapi, bersih, putih. Dâpa' ka masjid, fala yufarriqu bainal itsnain. Ya mon terro sampè' neng adâ', ya jhâlân ghu-lagghu. Tabkir nyamana. Mulai pagi pon sampèyan yap-siyap. Haji Nawawi, Pajaran Tèmor nèka. 9.30 di masjid, Pak. Nasr. Sapa Nasr? Pajaran Tèmor. La bâdâ è masjid, mon santa' monyèna maca Qur'an, makala' speaker monyèna. Kaulâ mon laghi' kènè' sampè' samangkèn Nasr, sampè' samangkèn. Abâ' kala bi' Nasr, jiyâ. Hah? Mon ta' monyè beddhuk jiyâ ta' berangkat. Dâ' iyâ jiyâ ghi' ngèdingngaghi imamma. Sabbihis, oh, abit ghi'. Polana sabbihis ghi' abit. Sapa imamma? Maji Busro. Waduh, cepet ya. Pet-ceppetan, nyongngo' dhâddhi kondisional, nyongngo' dâri imam. Mon imamma abit, santai. Mon imamma cepet, dhuli berangkat. Lah, mon bâdâ orèng nga' nèka, tanpa mengganggu orèng, kemudian pakai minyak wangi, bersih, ya, kemudian mandi neng arè Jum'at ghellâ', tsumma yusalli ma kutiba lahu. Salat dua rakaat, salat napa? Ma qadara fardhan au naflan. Ghi sè mampuna abâ'na, mon bâdâ bâkto ghi salat, mon tadâ' bâkto ghi ta' salat, tanpa mengganggu bân tanpa merugikan orèng laèn ghellâ'. Tsumma yunsitu idza takallamal imam, mendengarkan khutbah dengan insot. Karena ketika khutbah Jum'ah nèka bânnè ibadana tanang, bânnè ibadana colo'. Sampèyan maca Qur'an, kèng khutbah teppa' amonyè. Fala jum'ata lah, Jum'atan sampèyan ta' samporna. Imam maca khutbah, sampèyan neggu' tasbih, ta' maca kèng tasbih, terros thet-cethet atau tasbih biyasa. Fala jum'ata lah. Teppa' nèka bânnè ibadana tanang, bânnè ibadana lèsan, tapè ibadana kopèng. Ansitu, wasma'u, wa ati'u. Èdingngaghi, neng-enneng, sèrep. Toju'na sèla. Insot ongghu, èdingngaghi ongghu. Jhilingngaghi imam nèka, khatib nèka abâsaghi. Toju'na sèla, jhâ' toju' mathingkrang. Aroko' dhâddhi è lowar. Lah, dâ' remma sè mè' ta' niyat Jum'atan. Mong-omongan. Jhâ' rèng sè toju' dâ' iyâ bi' ta' la jhubâ'. Mong-omongan, mo napa nyamana orèng sè hadir solat Jum'at nèka ta' ollè aomong. Ta' samporna karo ngoca' napa, "Idza takallama ahadukum fala, idza sha'idal khatibu 'alal mimbar fala yatakallamu ahadukum, wa man takallama faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah." Idza takallama ahadukum, dâremma? Pas bâdâ kancana omong, "Sst, neng-enneng, jhâ' omong." Lah, kakè ngoca' neng-enneng, jhâ' omong, termasuk omong, jâ. Mon ngelarang orèng, cokop kalabân isyarah. "Sst." Ta' osa ngoca', "Eh, jhâ' mè-rammè." Lah, kakè jâ la rammè. Fala jum'ata lah. Jum'atanna ta' samporna nèka. Ompama orèng hadir Jum'ah pas 40. Sèttong ta' ngèdingngaghi, aomong. Berarti nèka ta' samporna, karena syarat orèng hadir, hadir harus ngèdingngaghi Jum'ah nèka. Orèng 40, sè duwâ' bâdâ è lowar ta' ngèdingngaghi. Ta' samporna nèka. Bilâ pon khutbana nèka ta' essa, Jum'atanna jhughân ta' essa. Harus hadir, harus bâdâ neng masjid, ngèdingngaghi. 40, ngèdingngaghi kabbhi. Kèng sala sèttong bâdâ sè tengngel, ta' èdhing. Walaupun ta' èdhing, tapè anyama hudur, cokop. Dâri 40 jâ. Walaupun kopèngnga tengngel. Anyama hadir, cokop pon anèka. Ampon cokop untuk dhâddhi syarat essana khutbah Jum'ah. Ya, ngastètè imam nèka. Khotib nèka mon kèra'a orèng korang dâri 40, ya jhâ' maca khutbah. Sè orèng korang dâri 40, jhâ' rèng khutbah duwâ' rè padâna bi' abhâjâng duwâ'. Maqamar rak'atain, padâna du raka'at. Ya. Parlo diperhatiyaghi nèka. Dhâddhi mon khotib nèka pon malaèkat nèka tokang cathetta orèng sè hadir sholat Jum'at selama khotib ghi' ta' ongghâ ka mimbar. Berarti koca' ècatet sampèyan hadir Jum'at. Tapè ketika khotib nèka pon ongghâ ka mimbar, sampèyan walaupun bâdâ è adâ', ta' ècatet hadir bi' malaèkat sampèyan. Ètotop bukuna la. Karena khotib la ongghâ ka attas mimbar. Dâremma mon orèng nga' nèka, ngèdingngaghi sholat Jum'at, asholat du raka'at, minyak wangi, mandi, bersuci, bebersih. Kemudian tanpa memisahkan dua orang yang sedang duduk, tanpa membuat orang lain merasa terganggu, la yufarriqu bainahu, tidak membuat tadyiq, mempersempit kepada dua orang, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra, maka Jum'at ketemuan Jum'at èsapora dhusana sampèyan. Jum'at ketemuan Jum'at èsapora dhusana dhinèng Ghustè Allah. Karo jâ' tho' la, perhatiyaghi nèka. Mandi, sasocè, minyak wangi, tanpa mengganggu ka orèng, jhâ' omong è masjid, jhâ' aganggu ka orèng, kakè mon ta' bisa kantha rèya, wis tèdung bhâi la, ta' osa Jum'atan. Tèmbhâng dâteng kakè mengganggu dâ' orèng Jum'atan. Awat-towat è masjid, aroko'an è masjid, ta' osa Jum'atan kakè, ngorosak kakè la. La karowan dhusana sampèyan bi' Pangèran, la ta' mengganggu ka khusyu'na orèng maca ngèdingngaghi khutbah. Jhârâng khutbah amonyè è lowar tat-nyaratat, aomong, aghâjâ' arèya niyat Jum'atan apa enjâ'? Mon sampèyan ta' niyat, ta' osa la. Ta' osa ka masjid wis. Ngorosak nèka nyaman. Ngorosak. Iyâ, rèya rèng budhu ibadah ngghi sanèka nè. Èpèkkèr sè penting sholat Jum'at. Enten, fala Jum'ata la, ta' samporna Jum'atna nèka. Sala la ta' ngèdingngaghi orèng maca khutbah, khotib maca khutbah, aghâjâ', tat-nyaratat, aroko'an bi' aso-pèsowan è lowar. Mon sampèyan ta' niyat, mon sampèyan niyat Jum'at, jhâ' toju' è teras dinna' rèya. Entar ka masjid. Jhâ' ju-toju' è teras orèng, entar ka masjid. Seminggu sekalian ka masjid. Mon sampèyan niyat, sanèka. Jhâ' ju-toju' neng bârung, ju-toju' è teras orèng, jhâu dâri masjid. Entar ka masjid, malè sapora dhusana sampèyan. Ya, malè sapora dhusana. Karo bhândhâna kèto pon. Mandi. Pro'om. Amènnya'an. Jhâ' sampè' aganggu ka orèng. Jhâ' rèng mengganggu orèng toju' rè ta' ollè, polè mengganggu dâ' orèng, kakhusyu'an orèng ngèdingngaghi khutbah. Karna khutbah nèka pon teppa'an napa nyamana saat-saat khotib nèka maènga' kalabân cara khusyu'. Biyasana orèng sè ghellâ' non sèbu apidato, loco, loco mon apidato. Bâdâ orèng maca khutbah, bânnya' orèng kak-ngakak, aghellâ' aghâjâ'. Sobung. Karna pon relijina katella saat khutbah nèka, religius ongghu. Nah, ta' ollè mè-rammè ketika nga' nèka. Walaupun kana' kènè', soro paènga'. Sopajâ napa? Sopajâ memperhatikan dâ' ka bacaan khutbah. Ansitu. Èdingngaghi, èdingngaghi. Khutbah nèka, paham ta' paham, ngartè ta' ngartè. Sampèyan ngartè dâ' artèna otabâ ta' ngartè ka artèna, èdingngaghi, pakhusyuk. Insot, èdingngaghi ongghu. Ansitu wasma'u, èdingngaghi ongghu. Nah, nèka keutamaan neng arè Jum'at. Tapi bânnya' keterangan-keterangan tentang arè Jum'at nèka. "Man ghasala waghtasala yaumal jum'ah." Barang siapa yang mandi lalu berwudu, waghtasala maksudnya berwudu pada hari Jumat. "Man ghasala," barang siapa mandi, waghtasala, kemudian dia wudu, yaumal jum'ati, di hari Jumat, wa bakkara wabtakara, lalu dia bersegera dan bergegas untuk sholat Jumat, ta' pèt-mèpèt dâ' ka adzan, ta' pèt-mèpèt dâ' ka khutbah èbâca, ya, lebih awal. Wa dana minal imam, kemudian dia dekat kepada imam, tak jauh dari imam, wa ansata, kemudian dia mendengarkan dengan seksama, diam, mendengarkan khutbah, apa? Kana lahu bi kulli khatwatin yakhtuha siyama sanah. Maka dia yang melangkahkan kaki, langkah kaki yang ia langkahkan menuju masjid akan dicatat sebagai pahala puasa dan sholat setahun. Siyama sanah wa qiyamaha. Ètolès apasa sataon bân asolat sataon. Wa dzalika 'alallahi yasir. Nèka ènthèng kaangghuy Ghustè Allah, ta' berrâ' Ghustè Allah. Allah Ta'ala ta' parètongan, Pak, mon aberri'. Wa dzalika 'alallahi yasir. Ènthèng mongghu Ghustè Allah. Moso' karo dâjâ tho'? Iyâ, pastè dâjâ tho'. Arapa? Jhâ' Ghustè Allah nèka Maha Memberi. Lakona ta' mandhât, apa karo ngassai sapatu? Ngosot sapatuna, kèng sapatuna rèng soghi. 500.000. Moso' karo mersèn sapatu dâjâ tho', bâjâ rèng-rèng soghi ko' ta' kèr-pèkkèran. Wa dzalika 'alallahi yasir, kaangghuy Ghustè Allah. Coma nga' nèka tho', mandi, awudu, arè Jum'at, dhuli berangkat, jhâ' sampè' khèr-akhèr. Wa dana minal imam fa ansata. Fa ansata, ngèdingngaghi imam bân semma' dâri imam bân ngèdingngaghi khutbah Jum'at ghellâ'. Kana lahu bi kulli khatwatin yakhtuha, maka ècatet satèngka' demi satèngka', selangkah demi selangkah, ècatet sataon apasa, sataon beribadah. Allahu Akbar. Kan èman. Èman. Mandhâr manfaat ngajhi nèka. Ya, mandhâr manfaat. Adâ' polè kesempatan, Pak, kecuali arè Jum'at nèka untuk menghapus dosa-dosa kaulâ bân panjhennengngan. Ya, karena arè Jum'at nèka napa? Ghus-bhâghussa dina arè Jum'at. Anapa? Karena fihi khuliqa Adam. Arè Jum'at Nabi Adam ècipta'aghi. Wa fihi udkhilal jannah. Neng arè Jum'at Nabi Adam èmaso' ka dâlem sowarghâ. Wa fihi ukhrija minha. Neng arè Jum'at èpakalowar Nabi Adam dâri sowarghâ, karena mon ta' kalowar Nabi Adam dâri sowarghâ, ya adâ' manossa. "Wa la taqumus sa'ah illa fi yaumil jum'ah," bân ta' terjadi hari kiamat kecuali terjadi neng arè Jum'at. Mangkana arè Jum'at molja'aghi. Mon sampèyan mampu, sampèyan kobâsa, jhâ' alako neng arè Jum'at, maca surat Kahfi, pabânnya' sholawat neng arè Jum'at, ya, molaè arè Kemmès, pon persiapan, sholawat, sholawat, Al-Qur'an èbâca, surat Kahfi èbâca molaè malem Jum'at kennèng, èbâca neng arè Jum'at kennèng. Nèka untuk amal ibadah kaulâ bân panjhennengngan. Ya, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ bisa ngalakonana. Èngghi, dhâddhi mon arè Jum'at, jhâ' sampè' ngènthèngngaghi ka sunnah-sunnah nèka, molja'aghi, hormatèn, lakonèn samampuna sampèyan. Ya. Tapè untuk arè Jum'at nèka pon khusus untuk ibadah ka Ghustè Allah. Pon la jhâ' laènna ponan, jhâ' laènna. Khusus ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Berangkat ka masjid, toju' è masjid, i'tikaf è masjid. Seminggu sekalian. Ya. Orèng sè matè neng arè Jum'at. Apa polè matè dâlem masjid, arè Jum'at, teppa' sholat Jum'at. Enga' mattowana Gus Said nèka. Kiai Utsman, Kiai Besera, sè taman nèka. Marè sujud, toju', tahiyat arè Jum'at, teppa' sholat Jum'at, Pak. Wah, ya, ya istimewa, Pak. Sala arè Jum'at, è lem masjid, teppa' sholat Jum'at. Ya, ta' osa tanya'aghi, ya, karena ibadah orèng nga' nèka èngghi pon, ghânèka sèdhâna pon. Karena ghâtè dâ' arè Jum'at. Mangkana orèng Islam sè matè neng arè Jum'at, ma min mu'min ya mata yaumal jum'ah, mon bâdâ orèng iman dâ' ka Ghustè Allah matè neng arè Jum'at, illa wuqiya anhu min adzabil qabr, kecuali èraksa dâri fitnah kobhur, bâdâ riwayat èngghi panèka sèksa kobhur. Sokor arè Jum'at, sokor teppa' kalakowanna. Yâ, masè arè Jum'at mon kafir, yâ ta' pangaro. Masè arè Jum'at mon matè overdosis, yâ, matè mabuk, matè teler, maksud orèng sè beriman ongghu, amalla bhâghus, matè neng arè Jum'at. Nah, nèka mangangkat arè Jum'at nèka. Yâ, kan mangangkat dâ' orèng sè sèdhâ neng arè Jum'at nèka. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Babu siwak yaumal jum'ah. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك صحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات في ديننا، ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب غرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، فاتح إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أهل بيته الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات وأمهات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى كافة الأولياء، ثم إلى الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح العلماء المفسرين والمحدثين أينما كانوا، حلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برا وبرها، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علي خالع قسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا علي باعلوي فخر الوجود أبو بكر بن سالم وأخي بن سالم قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني حسن الشاذلي والمؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني وأصوله وفروعه. ثم إلى قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله برس. ثم قطب البلاد الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وخضر قطب البلاد الحبيب عبد الله حداد أحمد بن الحبشي قطب الملي الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم. قطب الوادي الحبيب عبد القادر بن جدة الحبيب العلامة محمد بن علي بن عباس المالكي وأخي عباس المالكي، ثم إلى روح الحبيب محمد رضا الحداد والحبيب، ثم إلى روح الحبيب أبو بكر قرسي والحبيب محمد هاشم، ثم إلى روح الحبيب شيخ بطوبوتي والحبيب حسن بهارون زوجته والحبيب جعفر بن شيخنا السقاف والحبيب علوي بن سقاف السقاف، والحبيب هادي بن شبكر بن سالم، والحبيب عبد القادر بن سقاف، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بالفقيه، والحبيب صالح حميد تنقل، والحبيب هادي بن عبد الله الهدار، والحبيب محمد الهدار. ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم وزوجته، وكي حاجي هاشم رافي وزوجته، وكي حاجي عبد الله محسن وزوجته وأصوله وفروعه. ثم إلى روح باه مهاجر، ثم إلى باه عبد الله، ثم إلى روح باه أنس، ثم إلى روح باه برهان وزوجته وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح الوالد أحمد، ثم إلى روح الوالد أحمد، ثم إلى روح الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله وأصوله وفروع أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خدمة وعافية، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجتنا وحاجات المسلمين أجمعين. أن الله يجعل قلوبنا قلوبا خاشعة وأذنا واعية وقلبا خاشعا وعلوما نافعة. وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين ويكتبنا في ديوانهم، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا، وعلى ما أسلفنا الصالح مثل هذه الجلسة نويناه، وعلى ما طلبوا طلبناه، وعلى ما قصدوا قصدناه، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة.